Quels sont les facteurs dont la junte, quels sont ces facteurs plutôt, et la junte est-elle consciente de ces éléments locaux et internationaux ? Là, c'est la question qu'on se pose. Et après, justement, cette première question, nous allons aller à la deuxième qui constitue le deuxième point de ce direct. C'est concernant le retour à l'ordre constitutionnel et les préalables considérés comme étant indispensables pour une bonne réussite de la transition, selon Monsieur Baouri. Question, qu'est-ce qu'il faut retenir de la dernière conférence de presse sur le volet politique et quel crédit accorder aux arguments évoqués par le gouvernement ? Troisième point, cas des incendies en cascade et les mesures envisagées par la junte pour déterminer les causes réelles de ces sinistres qui prennent une tournure inquiétante depuis le cas du dépôt central des hydrocarbures, c'était l'an dernier. Et si finalement, c'est la question qu'on se pose, et si finalement le CNRD nous cachait quelque chose, mais que la récente sortie du Premier des ministres, Monsieur Baouri, nous révèle. Nous allons écouter aujourd'hui un audio, et cet audio nous orientera un peu sur ce qui pourrait être les causes et qu'est-ce que le CNRD était en train de nous cacher jusqu'ici. En réalité, nous allons essayer d'en savoir davantage. Quatrième point, d'un sinistre à un autre, parlons à présent du cas des jeunes Guinéens qui ont trouvé la mort dans des conditions floues au large du Sénégal, alors qu'ils tentaient de rejoindre clandestinement l'Europe. Tout à l'heure, nous étions en train de demander, de faire de la prière pour un Guinéen qui a bravé tous les risques, tous les dangers pour se retrouver en Europe, mais dont les peines ou les difficultés ne sont pas à leur bout. Donc, la question qu'on se pose, c'est, pour revenir au texte, dans les conditions floues au large du Sénégal, alors qu'ils tentaient de rejoindre clandestinement l'Europe. La question est de savoir à présent quelles sont les causes de ce naufrage et quelles sont les dispositions prises par le gouvernement, même si le texte n'évoque pas cette question. Cinquième point, c'est en réalité les divers, et dans ces divers, nous allons parler justement de ces Guinéens au Maghreb et au Sahel. Le cas des journalistes dont les peines continuent encore, qui ne voient toujours pas le bout du tunnel malgré un espoir qui avait profilé à l'horizon sur le débrouillage, si l'expression existe, en tout cas sur la décrispation de la situation. Voilà, ce sont les têtes d'affiche, ce sont les points à l'ordre du jour que nous avons et vous allez permettre que je bascule en pulaar pour évoquer la première partie en pulaar et lors de la deuxième partie, nous allons partir en français pour le bonheur et le confort de nos concitoyens ne parlant pas cette langue. Haray no mi wiiri non ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo. Hannde ɗo haray ɗen mari toɓɓe nayi e kuntoy toɓɓere meɗen aranere nden. En yewtay fii kon ko tawata haray o projet Simandou mo tawata ɗe jonte ɗo fof ko ɗum woni ɗe yewtude fii mum. O projet mo tawata haray hino habbora piiji buy, tama'u njanu hino e makko. Tama'u mo tawata CNRD hakke makko tawata haray hino habbitori mo ballal. Hino waawi wonde ko tawata si tawi Alla dandu si o ɗo on bonti, e piiji buy hino tawata haray kanji kadi ɗi heɓay ŋakke. Jooni non ko honɗum woni ɗin piiji ɗi tawata ɗin CNRD no gasa wattana yila e mum, kono si tawata ɗin ɗon si ɗi pargitike tun, hannde kadi ko transition on woni e bonorde, ko aspect politique on woni e bonde, aspect sécuritaire on, kala ko tawata haray Lagine no waawi no hoolorde e nder ɗi duuɓi 5 wonɗi e arde ɗo. Haray ko ɗum ɗo woni ko tawata kon en yewtay ɗo fii muɗum. Heɗintina on ɗo audio tawɗo non hino jonni en ndun soɓɓundu tawata balɗe hino feƴƴunoo ɗo, ma jonte hino feƴƴi ɗo, ka mi anndinno en signature contrat on, hay si tawi innaama hannde kadi closing waɗaama, ɓe holli ɗum ɗo wasi haray hannde kadi en yalti e tampere. Mi anndini kon ko wiyetee kon cas de force majeure hino ton. Sifa non on cas de force majeure, en yewtay ɗo non fii goɗɗum ko tawata fewndo ɗo sur le plan politico-géopolitique mondial. Si wi non toɓɓere ɗimmere nden artugol ngol non jooni o ordre constitutionnel. Kon ko tawata en wi'i o projet Simandou ɗo en nanno o yantuma ko ɓe innunoo kon jusqu'en 2025. Haray hiɓe faalaa yo taw hiɓe habbi, yo taw en waaway waɗude première exploitation meɗen on, o minerai de fer on. Jooni non, en anndi awa retour à l'ordre constitutionnel mo tawata on ko 2024 ɗo duwano lannude transition on, 2025 ɗo tawa hara en naati e ko innetee ko régime constitutionnel. E jooni non ɗum ɗon, ino woodi préalable ji tawata CNRD innuno en ko ɗin ɗon ko ma ɓe waɗata ɗi, entre autres RAVEC on e ko tawata kon ɓe innuno taw ɓe waɗa en référendum. O référendum taw, est-ce que waaway laataade e nder nde hitaande ɗo? Monsieur Bah Oury yewtiduno hankin e journaliste ɓe ɓen. Woodi ko tawata haray Monsieur Bah Oury yewti ton. Kon ɗum no woni haray ko haanuɗen wattande yila maa ko haanuɗen maanditaade e nder yewtere ko yewtaa ɗon kon fuu, ɓay ko yewtere ƴettunde leere timmuɗo. Kon ɗum woni ko waaweten suutude ɗon, ko waawata en jaabaade e kon ko tawata CNRD no foti, wondema ɓe respectay calendrier on, wondema ɓe respectay délai on, wondema ɓe respectay fodoore nde ɓe waɗunoo nden gibi ka fuɗɗoore, c'est-à-dire 24 mois ji ɗin, par rapport e engagement ɓe on sengo CEDEAO on. Est-ce que non kadi kon ko tawata ɓe addi ɗon argument ji, e maanaa ko tawata ɓe innay sabu ɗiɗo, sabu ɗiɗo on, est-ce que kon ko ɓe yewti ɗon kon hino mari haqiiqa? Est-ce que no dallini haa ka tawata hiɗe waawi ɓe jaɓande ɗin ngantooji ɗi tawata ɓe addi ɗon, wi'ugol ngol tanke ɗin ɗo waɗaaka, fanni manti ɗin ɗo waɗaaka, en waawataa yiltitaade e ordre constitutionnel on? Ɗum ɗon haray woni toujours ka toɓɓere men ɗimmere. Toɓɓere tammere nden en yewtay fii ɗi giiteeli. Ɗi giiteeli ɗi tawata ɗen hannde kadi woni wa sowru, wayi jooni wa sowto wonɗo e waɗude mo tawata en waawaa anndude fuɗɗoode mum, en waawaa anndude ka lannoodi muɗum. Ene ko halakuyee nii, ene ko yimɓe woni e waɗde ɗum ɗo. Ko woni wo e muɗum ɗo woni ko maapini jamaa on. Jooni non kañum kadi Monsieur Bah Oury fahin woodi ko yewti par rapport e ɗum ɗon. Si tawi jusqu'ici hari ɓe faaminande wondema ko accident ji, hiɓe faaminande en e balɗe feƴƴunooɗe ɗo wondema ko sabotage, kañum Monsieur Bah Oury woodi ko yewti. Ko honɗum Monsieur Bah Oury woni ko yewti, en heɗitoto ɗum ɗo, watten non kadi yila ɓenndinen hakkil, ndarten ko feƴƴi kon hannde ɗo ka Camp Samori, no woodi information ji haray ɗi huɓɓitiɗen ɗo, ɗe tawata en jonna e jamaa on, ko honɗum woni e feƴƴude ka maayo meɗen, ko honɗum woni e feƴƴude tikka garnison ji ɗo, ko honɗum woni e feƴƴude entre, fewndo hannde ɗo ni hakkunde kamɓe Farana e kamɓe Kankan, haray ɗum ɗo fof wooday ko tawata haray mi weeɓitani on ɗo si Allah jaɓi. Toɓɓere meɗen nayaɓere nden en yewtay fii si en iwi e on ŋakke ɗon, en iwi on bononda ɗon, en yahay kadi e bononda goo. On ɗon non bononda ko yuɓɓodirɗo fahin e ko tawata nge yiite huɓɓuno ɗo ka dépôt du carburant. Ɓen ɓe cuuɗi mum bonunoo ɗon hannde ɗo ndungu ngun hewti, ndiyan ɗan fuɗɗike saaƴude, alors que ɓe alaa ka ɓe wona. Nodduɗen ɓen ɗo sinistré, e maanaa ɓen ɓe tawata haray fewndo ɗo haray tanaaji haray no e hoore maɓɓe, ɓe mari ɗin ɓittaaji. E ɓen ɗon non ɓe tawata haray ɗin ɓitta ɗon hino e hoore maɓɓe. En yewtay kañum kadi fii ɓe sukaaɓe tawata haray ɓe feƴƴinii ka senngo maayo, wonnooɓe e ndaarude ko no lumbirta hewta senngo Europe. Ɓen ɗon kañum kadi haray ko sinistré ɓe wiyetee. Ɓe sukaaɓe ɓe tawata hannde ɗo woɓɓe no inni ɓe wara, woɓɓe no inni ko laaku maɓɓe ko woni ko wayliti. En tout cas, ɗo tellen 21 laatike fure ton. Kon ɗum non woni haray ko wari ɓe, kon ɗum kadi woni disposition ji ɗi État on ƴetti, kon ɗum kadi waɗi taw d'ailleurs taw ɓe yimɓe ɗo fuu e quartier Yele décidi yaltugol nanngangol laawol fii yahugol wartoyo. Est-ce que si Lagine hino ɓuttuno, sifa ɗum ɗo waɗa? En ndaaray no jaaboroɗen ɗum ɗo fow. En yewtay kañum kadi haray ka toɓɓere jowaɓere, ɗum ɗon ko kuntoy toɓɓe. En yewtay fii ɓe sukaaɓe tawɓe ɓen haray ɓe lumbaali taw, kono haray hiɓe ka e leyɗe janane ɗen, senngo Égypte, senngo Algérie, senngo Niger tigi tigi ko ɓe njelo, fow e mum en jentitoto ɗo kañum Monsieur Bah Oury ko holli fii ɗum ɗon on kon. En yewtay kadi fii ka journaliste ɓe ɓen ɓe tawata haray woni ɗo jooni lebbi, ko tawata haray internet maɓɓe on hino e médiaji maɓɓe ɗin haray no buriya. Haray en torike Allah non yo hawrindinan e sawaaba e ko ko mon e yewtude ɗo. Yo longinan kon ko tawata haray hino feppidi e kon ko tawata kon haray ko sawaaba on. Si o longinii lan ɗum ɗo, yo newnanan mi fuufa ɗum ɗo no ɓuri e neworde. Si o newnanii lan kadi fuufugol ɗum ɗo e furugol ɗum ɗo no ɓuri e neworde, yo newnan on onon jentitiiɓe lan ɓen kadi no naniro lan ndun nowru ndu tawata on heɓay nafa e muɗum. Heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon lan kon. Ɗum ɗo non si waɗi haray ton mawninde fii an, wota on mabbin, wota on townu fii an wasi haray nandi miɗo andi ka gooto andaa ma, miɗo waawi ka gooto waawata. Haray mawninen fii makko kanko Allah, yetten mo, ɓay haray ko kanko waɗi mi hawriti, haray ko kanko woni waɗuɗo mi hawriti e sawaaba on. Si tawi non mi aru faljude, fawñaade ma feggaade ko tawata kon haray neɗɗo on hino waawi waɗde ɗum ɗon, haray annditee ɗon ko min woni ko falji. Ɓay non haray en kafungol ɗerol, onon kadi on wallitoto lan, Kala kon ko tawata haray mi feggike e muɗum, tambitoɗon lan hara mi yanaali. Kon ko tawata haray mi mortike e muɗum, tambitoɗon lan fahin hara mi yanaali. Wallitoɗon kala kon ko tawata lelli, lellitoɗon kala kon ko tawata haray mi ooñike, watton lan fahin e laawol ngol. Si tawi non na ɗiɗo fof annditen seytaane, ɓay tun ko bismillaahi fuɗɗorɗen ɗo, ko ɗum woni e innde Allah. Hiɗen yewtude ɗo kadi aayeeji Allah, hiɗen addude kadi hadiisaaji, hiɗen yewtude kon ko tawata haray hiɗen tori yo taw hino weltinde Allah, kanko seytaane o yiɗataa ɗum ɗo, o weltortaa ɗum ɗo fof. Himo waawi arde faljina mi min ka yewtere, maa faljina onon ka faamu. Jooni non ɓay haray ko o ganndo, ko o mawɗo, kono ko o bonɗo, ko ɗum woni ko kiikalaajo bonɗo, hara en torike Allah yo Allah dandu en bone makko. Yo Allah woɗɗin mo ka jonde meɗen ɗo, o raɗoo mo ɗo, o waɗa hakkunde meɗen e makko hara no yo hakkunde funnaange e hirnaange. En torike Allah kadi, no tawiri non ndu nowru an ɗo e ndu ɗo meminirta, yo taw ko non woniri kañum kadi en foppondirta e makko e baŋŋeeji ɗin fof, ya rabbal alamina. Hara yewtere nden mi faalete nde fuɗɗaade ɗo, mi fuɗɗora nde ɗo taw haray yewtugol on ɗo ko on ɗum waɗi mi e tenen. Tenen feƴƴuɗo ɗo, goɗɗo addananno message mo tawata, mi sikki ko Balde o yettete. E nder kon ko addi ɗon, mi faalaare heɗintinde on ɗo message makko mo tawata haray o capture e page. Page mo tawata na des pages, en réalité ko émission wonnooɗo joué sur Espace. Mo tawata ko hiɗen anndi Grande Gueule on, ko ɗon o wonno. O hawriti ɗon e goɗɗum ko tawata hari mi wowlino, heɓino jonte seeɗa, mi sikki ko inni kon, mais grâce, voilà, o inni heɓino lebbi 3. Haray non ko honno mi woni e waɗirde mi juynana en ɗum ɗo, na townugol mbalmbe. Ko alhaali no waɗiri non, o yewtimmi. Hiɗen anndi mi heɓa yimɓe mabbinooɓe fii an, townooɓe fii an, wano sifa o audio mo heɗitiɗen ɗo, yimɓe tawɓe haray no yiɗimmi, alhamdulillahi rabbil alamin. No woodi kadi ɓen tawooɓe ɓen ko tukkooɓe lan haala, wowla piiji e hoore an ɗi tawata, hay si tawi ɓe reeni goonga on, kono ɓe ɗaɓɓay toujours kon to ɓe wata rewrirande lan fii mettingol lan ɓernde ɗen. En yiyaray o publication mo waɗɗen ɗo, musiɗɗo meɗen goo, ka o waɗi publication, o inni wondema haray mi décevi mo kon ko mi yewti kon e alati feƴƴunooɗo ɗo. Ko neɗɗo le mo mi anndi, mo tawata e ñande goo mi wowli ɗo fii makko e direct, mi wacci fii makko. Mi wowlataa ko kañum, ko honɗum woni golle makko, haa yimɓe ɓe yi'a hakkille e muɗum, wattana yila e muɗum, annda ko hombo woni mo. Parce que haray mi waɗanii mo no gasa mauvaise ou bonne publicité. L'un ou l'autre, e nder publication makko on ton, goɗɗo aro e inni wo toola, pourtant le ko wowlata kon, ko ɓuri kon waɗay. Aro jaaɓoy o inni wo ko mi féticheur. C'est pas grave, kirɗi mi moƴƴano. Donc, sifa ɗin commentaire ji kadi miɗo heɓa ɗi. Ɓen tawɓe ɓen haray kamɓe ko ittugol bote, ittugol ella, waɗa, ko waɗooɓe ella e hoore an. Kono heɓugol hawtindirɗo ɗin ɗon ɗiɗi non hari mi heɓaali. C'est-à-dire on aroowo inna, a welataa lan fes. Aroowo inna, mi yiɗaa ma. Kono ko wowluɗaa kon wonii goonga. Haray ɗon ko honɗum e mum mi ndaarata? Ko mbaadi no ardiri non o inni mi wondema o yiɗaa lan, maa ɗum o ndaarataa lan, kono ko mi wowlata kon himo teddini sabu ko tawata kon goonga e muɗum. Kaa ko ko tawata kon o sakkitori yewtugol ngol, kon ɗum mi ƴettata. Haray mi faala non en heɗito kon ko addi ɗon, ko tawata ko émission wonno feƴƴude, mi jannganay non texte makko on no wowliri non, haray jentitoɗen. D'accord. Pas en particulier avec le président, mais avec qui vous savez autour du président. Ouais. Avec Djiba Diakité, entre autres. C'est leur histoire de clan est revenue là-bas. Kankan, Farana, tout ça, ça s'est retrouvé. C'est tellement, c'est des affrontements, Lamine, j'ai besoin de, allez-y, voilà, j'ai besoin, s'il te plaît, Marassa me donne un peu de, Ouais, c'est ça. Comment t'appelles ça ? Voilà, j'ai dit, non, Lamine. Et donc, ils ont introduit tout ça entre eux là-bas. Il y a ceux qui sont de Farana, donc le clan de Farana, il y a le clan de Kankan, et ça se cogne les têtes là-bas et ça ne s'en sort pas du tout. Lamine. Et donc, dans ça, et dans ça, en fait. Et le confondre avec le CNRD, c'est une erreur de lecture. Aujourd'hui, c'est une erreur de Voilà. O message makko ɗo, émission on ko lundi waɗi. Mi ndaarano émission on, message on mi yi'i. Ɓay o addi message on, ko ɗum o windi ɗon. On fof on nanii ɗo émission on ko yewti kon fii clan on Farana. E ko ɗum woni important e nder yewtere nden ɗo. Go'o go'o, ko révélation mo mi waɗanta on hannde ɗo. Révélation mo tawata, na hannde ɗo mi fuɗɗii mo waɗde. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, oo ɗo o yi'u passage e émission. Émission mo tawata en fof hiɗen anndi ɓe tawa hannde ɗo e ɓurɓe humpitaade ɓe Lagine. Parce que d'ailleurs, ko ko mone waɗde ɗo ko e sifa grande gueule ittuɗen ɗum. On émission tawowo Liberté de ton on. E mi profita ɗo vraiment mi saliya force et courage presse on. Ɓen tawɓe ɓen hannde ɗo hino jokkira baŋŋe ɗen fof fii ɗanningol ɓe. Tuma mi ndaari o émission grande gueule, mi yii ɓe hiɓe o émission ɗo, hiɓe yewta, hiɓe jala, alors que heɓiino lebbi ɓe alaa ka yoɓeede. Ɓe naɓɓiino hay woɓɓe ka cuuɗi ɓe, ɓe tawata ɓe waawataa yoɓude. Mi taway ɓee ɗo hino mari esprit ko innete kon la guerre psychologique. C'est-à-dire, si goɗɗo fokkitanii ma fii ndaarugol baŋŋeeji ɗin fof no ɗanninirta fii ma, ta hollu mo annde maa ɗen. Ta hollu mo satteende nde marɗaa nden. Hay si tawi hiɗa ɓitti, ta jaɓu mo hollugol hiɗa ɓitti. Ta jaɓu kadi yawgol e kan ngayka ka wonma jasande ɗon. Hannde ɗo CNRD ko faalaa, ko e ɗii mediyaaji ɗo fof ɗaano, ko e ɗii mediyaaji ɗo fof ɓitto, haa ɓe ruuga, ɓe ara ɓe jiccoo yeeso maɓɓe, ɓe inna, "Lanɗo, accu men, ittan men nde satteende ɗo, men waɗa ko faalɗaa ko." Donc, o émission maɓɓe ɗo, o yewti ko mi yewtunoo on il y a 3 mois. Justement, ko honno ngo neɗɗo ɗo wi. O inni wo, "Je t'aime pas trop, mon grand, mais je te respecte. Tout ce que tu as dit vient par arriver, c'est le cas aussi du problème de l'électricité." Jentite moƴƴa de no o wiiri non. O inni wo, "Je ne t'aime pas trop." Ɗum ɗo ko teddungal woni e yewtirde. Mo wano wiide tun, "Je ne t'aime pas." Kono o wii trop on ɗon ko anndingol, awa dow o añaa lan kadi few. Kono dow yiɗaa lan few. Kono no woodi goɗɗum ko tawata mo teddini. Ko mi wowlata kon yiɗan ma añaa lan. Alhamdulillah Rabbil Alamina, miɗo hawritude e muɗum. O wowli ɗo fii gere wonɗo on, o audio ɗo wowli fii gere wonɗo on hakkunde Kankan e Farana. Jamaa Lagine, jentite moƴƴa ko moni on e yewtude hannde ɗo ko. Ndaare lan moƴƴa ɗe gite nden ɗo yewta on ɗo. Ndaaron si tawii ko haala caakaani mi woni on e yewtude. On anndi yeeso ngon hino yewta kon ko tawata hunduko kon no salii. Ngono yeeso, naa yeeso ngon fow yewtata. Ko ɗee gite. Fii on ɗum ko ɗee gite ɗo woni on wi'eteeɗo fenêtre hakkunde yaasi on e wonkii kin. Wonkii kin ka ka gite ɗo yirta yaasi on. Wonɓe ɓen non kadi ka yaasi ka ka gite ɗo yirta ko woni kon ka nder. Ko ɗum waɗi gite maaɗa ɗen, ko ɗe yiɗi kon, hay si ɗa pooɗude ɗe, a saliya ɗe, ɗe yaha ɗon. Sa ari e nokkuure, gite maa ɗen ko ɗe faalaa kon, toujours haɗa ɗe cikkoo ɗon. Porto ɓen kamɓe, si ɓe ñaawude goɗɗo, ko gite makko ɗen ɓe ndaarata. Enen non en waɗanaama wondema si ɗa hollude teddungal, ko ya oggin, ko ya hippu gite ɗen. Porto jon so yewtii tun a ugginike, o inna eno woodi ko wonɗaa suuɗude. Parce que ko ɗee gite maaɗa ɗo, yiɗuɗaa, añuɗaa, ko ɗee ɗo yaltintinta kon ko tawata hiɗa suuɗi. Mi faala non yo ndaaran moƴƴa. Parce que naa ɗi fop mi wowlata ɗo, kono mi yewtay on ɓurɗi ɗin hannde ɗo. Kono mi faala yon faamu, Kankan e Farana nangondiri. Nangondirande maɓɓe nden non ko e meɗen enen heltata. Fii non yon faamu moƴƴa ko honɗum mi faala on yewtude. Coup d'État on ɓay waɗi, en alaa nde juutinde jonde nden, fii en nangu innugol en yewtay ko honɗum waɗno coup d'État, parce que en wowlino ɗum ɗon. Kono mi faala en anndu tun ñande coup d'État on waɗuno, ko Idi Amin duwano wonde président. No woniri non ko Idi Amin waɗi kon ko wi'etee kon fof kulol e hoore Monsieur Alpha Condé, yo ɓe créé o groupement des forces spéciales. Ko kanko ari waɗi idée wi'ugol ngol wondema sous-région on ɗon fof terrorisme on fuɗɗike, Lagine fii honɗum kañum kan heɓata groupement des forces spéciales mon on. O ɓaarori kon ko waɗunoo kon en 2011, ka suudu makko kanko Monsieur Alpha Condé, wi'ugol awa si a alaa non groupement de forces spéciales, ko nii yimɓe immortoo ñande goo jemma ara tawa ma ka suudu ma, waɗa ma bononda. Alors que mo anndi ko o eɓɓi kon. Alors que on tuma imo anndi o suka mo tawata o yewtidiino e muɗum e nder ko woni e yaade France kon. O suka mo tawata on, himo anndi o suka ɗo kañum kadi formation mo woni e waɗde on Sénégal. Himo anndi kadi o lien mo o suka maridi on e wonnoo ɗon Mali Bamako. Ɗii ɗoo fof kanko Idi Amin o préparino ɗi. Aw ko ɗum ɗo Monsieur Alpha Condé humpiti faami. Wondema o wi'eteeɗo Idi Amin ɗo hino mari ko eɓɓi. O jooɗoraaki ni. O tawi yo dirnu o. O ƴetti Idi Amin, o dirni. Annditon non taho fewndo transition Dadis en on, Idi Amin naadano kadi e kaso. Kon ko tawata na Guinéenɓe ɓen fof anndi wondema Idi Amin naadano e kaso soka. Ko ɗum Idi Amin naadirano e kaso. Ko parce que kon ko o mari kon idée on, himo waɗi ka hakkille makko, ko maa o ara o hewta e nde jullere Ramo ɗo. Ko honno o hewtirta ton, ko ɗum ɗon woni haray jamaa on anndaa ma kanko tigi haray ko ɗum ɗon woni o wowlaali taho, kono himo waɗi ka hakkille makko, himo yeeta hoodere makko no jalbani argol e laamu. Ɗum ɗon jibi neeɓu ɗum. Donc, artugol ngol non jooni e ko honɗum woni ko tawata coup d'État on ɓay waɗi, ko honɗum yewtanoo fii mum. Ɗo yo iw Kiba, hari innaama gouvernement na yo joƴƴine, parce que ko si o ari o hewti, yewte non présidence on ƴette jonne mo. Malheureusement pour lui, CNRD ɓay yehi fokkiti waɗugol o coup d'État maɓɓe, ɓe sikkuno ɓe arayno tun ɓe fella, ɓe para paranno seeɗa ka yeeso palais, wonɓe ɓen garde rapproché Monsieur Alpha Condé on ƴettali ɓe armeji muɗum ɗin, donc hara gooto waraaka ton, ɓe ara ɓe nanga mo. Malheureusement pour eux, ɓe ari ɓe tawi une résistance farouche. Ɓe sukaaɓe e o garde rapproché Monsieur Alpha Condé darti haa woɓɓe maɓɓe wonkiiji mun soli. Na kamɓe tun wonkiiji mun soli. Tawanooɓe groupement de force spéciale on kañum kadi maayi. Jooni non ɓee ɗoo ko sukaaɓe, ɓe ari ɓe itti mawɗo. Inna non jooni ko yo ndaare ko hombo ardotoo leydi ndin. E nder ko wona yewteede kon ton, inna ko Idi Amin woni e arde, sabu ko o Idi Amin oo ɗoo maridi carrure on fii yawgol ara jooɗoo ɗoo. Sukaaɓe ɓen wi'i waawaa wonde. Donc, o phrase mo on ɗon nande ɗoo, c'est nous qui sommes allés à la mort, ko ɗum sukaaɓe yeetinoo Mamadi. Ɓe inni men sukaaɓe men ittataa mawɗo, men yaaka mayde ɗimmooɓe amen waaloo, mayde e koru yo taw ko mawɗo arata ɗoo kañum kadi, men waawataa ɗum ɗon. Hannde kadi donc tawi kanko option makko on Idi Amin wallinaama, kono jooni non ko hombo ardotoo? Ɗum ɗon kadi no tawita non on nanii ko Tumba Jakite yewti kon fii mun, inna ɗon non hannde kadi yo yewte tractation waɗi. Ko ɓe Kindiya ɓen, ko ɗum woni ko kanko Sadiba Kulibali, sabande mo ko tawata kon si o tawtaano ɓe e coup d'État on, so imminoke bataillon makko on o addi, on bataillon makko si arino naati ɗon ko kanko duwano laama, si tawno hara bataillon makko on arno ɗon sakki, coup d'État on laatanooke, kaa ko kanko général Namori taw ɗon, ko kanko jonni consigne ji wondema wota gooto darto ɓee ɗoo. Kombo e maɓɓe jonnete laamu ngu. Kaa ko kanko Bala Samora jonnete laamu ngu. Sukaaɓe ɓen inni nan n'est pas question, ko ardiiɗo ɓe on, ɓay tun ɓe ɗimmooɓe maɓɓe ɗoo maayi, ko kamɓe ka nder groupement maɓɓe ton suɓete goɗɗo. Donc hombo non woni on? Ko o mo tawata ɗoo hay si ko janano e maɓɓe nun, kono ko o ɗoo immi yehi. Ko ɓee ɗoo longini mo o phrase wi'ugol ngol, c'est nous qui sommes allés à la mort. Donc hankin so on anndaano kon ɗum aw feƴƴuno tractation ji ɗin hakkunde maɓɓe, hannde ɗoo mi weeɓitaniino on. Annditon non kanko Mamadi Doumbouya ko mo o Kankan. Ƴettuɗo mbuuɗi kadi jonni fii yo coup d'État on waaw laataade, oo ɗoo kadi ko mo Kankan. Mi yeetino ko min ni yiltitee jentito ɗon entrevue wonnoo ɗon waɗde ka groupement de force spéciale, ka goɗɗo arnoo ɗon fii ƴettugol otowal, ɓe inni ngal otowal hay carburant ngal alaa. Pick-up je wonɗe ɗen ka groupement de force spéciale. Hari nden ñande goɗɗe alaa hay carburant. Ko tawata ɗon hari mbuuɗi lanniriiɓe few. Jooni non clan on Kankan waawi heɓude dessus on. Ko kamɓe waawi contrôle de o lobby ɗo mo tawata si coup d'État waɗi, kamɓe ɓe validay, ɓe accompagna e moƴƴa. Ah, kono non ɓe ɓe Farana ɓen kañum kadi joui lobby, parce que ko ɓe ɗo woni Sékou Touristes ɓe ɓin. Waɗen ɗo non pause on. Pooɗe moƴƴa noppi, moƴƴa, mi yewta on ɗo goɗɗum, parce que ɗe balɗe wonɗe e arde ɗo, si Allah jaɓi, révélation ji no arde. Ko honɗum woni ɗi révélation ji? Ko kon ko CNRD eɓɓi kon, ko tawata kon si en jooɗike haa Allah dandu ɗum ɗon laatike, haray mooɓe e cawle mo yalton. Haray kon ko innetee kon démocratie, hara yeggiten fii muɗum. Kon ko innetee droit de l'homme, hara yeggitee fii muɗum. Kon ko innetee développement, hara yeggitee fii muɗum. Kon ko wi'etee kisiyee, e kon ko wi'etee polgal kon, hara yeggitee fii muɗum. Kon ɗum woni ɗum. Ko yiltitirgol en ɓaawo haa ka laamu makko kanko Seeku Tuure. Kono no wonno laamu Seeku Tuure, ɗum ɗon mi accay tawnooɓe heɓii laamu makko ngun, woɓɓe taw ɓe sortorii kormo, ɓen tigi ɓe ara e nder ɗii lebbi wonɗi arde ɗoo, si Allah jaɓi ɓe yeeto en ko honɗum woni système Seeku Tuure on. Onon tigi ɗon non hannde kadi ndaron, eɓɓiniron kon ko ɓen yewtata. Ko honno tawnoo ɓe wuurirnoo laamu Seeku, ndaaron non hannde onon wonɓe Lagine ɓen, ko honɗun senndi hannde ɗoo wuurunoo ɓen tan Seeku Tuure, enen wuurɓe hannde ɗoo ɓen. Jooni non, arten non e kon ko mi woni on e wiide ɗoo, ko honɗun woni on projet ɓe Faraana ɓen? E ko honɗun kadi wonnoo projet ɓe Kankan ɓen? E ko honno tawiri ɗii ɗoo non ɗiɗi hannde ɗoo hiɗi bunkondirde ka dow? Jentite moƴƴa, saakito moƴƴa nde yewtere ɗoo, heɗitoroɗon nde mot par mot, détail par détail, onon tigi eɓɓanon hoore mooɗon, ndaaron ko ko Toola woni e wowlude ɗoo, ko fenaande kaa ko goonga. Les faits, rien que les faits. Mi yiltitoo fayi mi tokkana en. Idi Amin ko mo Faraana. Dansa ko mo Faraana. Bala Samora ko mo Faraana. E hombo kañum kadi, ɓe Faraana ɓen nde a ñande mi lintanino en ɗoo, kono tawiri ko sooriiɓe njelo woni ɓe Faraana. Idi Amin, Dansa, Bala, e hombo kañum kadi ara waawi en faltinde ɗon on, kamɓe tawatooɓe ɓen ko ɓe Faraana ɓen, e yewtuɗen ɗon non kañum kadi kono tawiri ko sooriiɓe nayo ɓe Faraana, e siviljo gooto mo tawata ɓe yeetaaki on taw hay jooni ko hombo woni on. Hannde non kañum kadi mi weeɓitanay on seeɗa, kañum kadi mi ɓurta on annude kañum kadi e ko hombo woni on e ko honɗum kadi ɓe woni e waɗude. Kankan e Faraana décidi jooni a waɗen partage de pouvoir. Présidence on kanko Mamadi o ƴetti, mais ministre de la défense on, taw ɗum ɗon hiɗen anndi ko ɗum ɗon woni cheville ouvrière on. Ammara justement, Ammara ɗen ko Ammara ko mo Masanta, kono tokora makko Ammara Touré, justement merci, tokora makko Ammara Touré ko mo Faraana, ko on ɗon wonno e ɗuma honno siɗɗo kañum makko on, kanko Sékou Touré. Merci beaucoup. On jaaraama. Donc, fii wota mi perdre fil on, ministre de la défense on, ko kanko Idi Amin. Président on, o ɗa, donc en anndi ko ɓee ɗoo non ɗiɗo woyetee haray marɓe doole ɓen e kala ko innetee gere. Saliba Coulibaly ko mo Mandiana kanko. Kanko ko wasolonkeejo woni mo kanko Saliba Coulibaly. Hinaa mo Sankaran, hinaa Sankaran. Donc, ko Sankaran e ɗuma e honno, e Nabaya woni e gerdude ɗo. Jooni non hiɗen anndi mo Baro on utilisama, ko ɗum woni kanko Général Namori, ɓe utilisi mo ɗo, waɗi coup d'état e musiɗɗo makko on, parce que Monsieur Alpha Condé ko mo Kouroussa, kanko Général Namori ko mo Kouroussa, donc hiɗen anndi Haute Guinée on, ko Nabaya, ɗuma honno e Wasolon, e Sankaran, Hammana, kañum e Baro. Ko ɓee ɗoo, mi sikki ɗi hewti telle waɗi jeeɗiɗi. Si innama Manden ko, si no yewteede ko telle ɗi jeeɗiɗi. Hiɓe anndi non ko honno kamɓe ɓe waɗiri catégorisation maɓɓe on. Kono ɓurɓe toowude ɓen e maɓɓe ko nayo ɓen. Ko Hammana, Sankara, ɗiɗo ɗiɗi ɗi jogondiri fayda, Baro e Nabaya. Ko ɗiɗo nayi. Rectification pour le papa de Amara, la vidéo dernière. Ok. Merci beaucoup. Donc, no mi wiiri on non, yimɓe ɓe Sékou Touré ɓen, tawɓe ɓen ko waɗnoo kon en 1985, coup d'état manqué de Diarra on, ɓe décidi kon ko ɓe waɗanoo kon on tuma en 1985, nde no timma duuɓi 40 haray ɓe fitti gonɗi kala wullannooɓe ɓe, ɓe hetti laamu maɓɓe ngun kañum kadi, ɓe heɓiti doole maɓɓe ɗen, ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon. Jooni non hino mo Kankan on ɗo, kanko ko sooriijo gooto. Kono himo mari lobiiji makko ɗin kamɓe sivilɓe ɓen ɗon. Yehi non jooni haa ɓe yi'i non jooni ɓe gaynii kalaade. Ko ko heɓi ɓe ɗo ko fof ɗi taɲaaji ɗo fof ɓe yi'i affaire Sanamuru ndo ɓe woni e waɗde ndi non. O yi'i non hannde ɗo du'aaji meɗen ɗin ko woni e battinde hannde ɗo ɓe fof ɓe gaynii ɓittaade. Hakkundeeji maɓɓe non ɓe nanngondiri. No gasa on nanii ɓe inna wo entraînement hino waɗeede ka maayo. Na entraînement wona waɗeede ka maayo. On nanii vidéo mo Matouré yewtunoo. Matouré e yewtiino ɗo wondema ko Alla tun anndi ko wirni. Kono en yewtii mbileeɓe Firawna ɓen ka wawnoo anndude fii Annabi Muusaa ado heɓeede. Ɓe jonni mbaadiiji fii makko. Kono Alla ka gunndoo makko huncani ɓe, ɓe waawaali yiide ɗun ɗon fof, waɗani ɓe ɗun ɗon, ɓe woni wumɓe, ɓe waawaali yiide ko woni e waɗde kon fof. Haa kanko Annabi Muusaa o jibinaa. Firawna ne'i mo ka nder suudu ɗon, waawaali anndude. Ɓe aroy kadi waɗoygol gere maɓɓe on e hoore ko tawata kon fof, ɓe waawi waylude gite yimɓe ɓen ɗon, Annabi Muusaa waawi foolude ɓe ɗon. Kono ɗum woni e yewtirde ɗun ɗoo, ko anndingol e wondema mbile hino yi'a seeɗa. Ɓe yi'ataa non fof, ko waɗi non honɗun? ko kamɓe e jinna woni e gollidude. Ɗii ɗoo non jinnaaji en yewtaama ka Alqur'aana wondema ɗi yahay ɗi heɗitoyoo. E wondema non kon ko ɗi yahata ɗi heɗitoyoo, hande kadi disposition ji ƴettaama ka kammu wondema kala ndun arndu heɗitegol, ndu ƴettete, ndu fiɗe e ngey yiite, ngey yiite tawa e sunna e ndu. Kono ko ɗi woni e heɓude kon geɓe e hoore jamaa on, nafaaji ko woni e heɓude kon, ɗi ƴettay toujours risque on yahoygol dow ga bakitoyoo. Hay si ɗi sunnoyte nde ɗi tippoo, kono ɗi yahay ɗi heɗitoyoo, ɗi heɓa goonga on gootum maa ɗiɗi, ɗi daara fenaande 10 maa jeetati, ɗi baka ɗun ɗon, ɗi adda ɗi jonna ɓe kalmotooɓe e mbileeɓe. Ko honɗun woni e wowlirde ɗun ɗoo? Ko anndintingol on Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka dogunoyno ferude yaha Madina, ɓay ɓe arii ɓe naatii ka fammeere, piyoowo ceede toɓɓa ramli arno haa ka dambugal ɗon, o toɓɓi ramli o inni ɓe nder ton. Donc ɗun ɗoo ko mi woni e wowlirde, naa wi'ugol himiɗo daginde ko tawata Allah hino harmini. Naa kadi harmingol ko Allah dagini. Ko mi woni e yewde ɗoo kon, c'est des faits. Yimɓe non nango e aroygol yaltoya ɗoo, ƴetta o vidéo an ɗoo, nanga wi'ugol, ko honno waawirɗaa hoolaade kon ko tawata Allah hino harmini fii mun, naa hoolagol fii mun wonɗe yewde. Ko wonɗe yewde fii mun, est-ce que goonga kadi haray no e mun? Kono neɗɗo on, kala kon ko tawata haray ko harmi kon no e mun, Allah woɗɗinay mo e mun fii wota o ɓato. Parce que sa yehii ka karamokoojo on, a wii miɗo yaade tun mi ndaara, ko ko woni e ndaarude ɗoo. Si tawi ko goonga est-ce ko fenaande, hay kon ko tawata a yehi ɗon tun hutitagol, hara a heɓii bakkaatuuji. À plus forte raison non hoolagol ngol. Fii non wota ɗun ɗoo waɗu, Allah fermani en dammugal ngal fii wii wota en hoolo. Kono emo addirani en hakkil ka nder Alqur'aana ko honɗun woni bone ɗen. Donc, Matuure yewtiino fii kon ko tawata yiite ndun aray. Min kadi mi jooɗike ɗoo, mi yewtii on fii ɗun ɗoo. Naale raɓli mi toɓɓi. Ɓay ɗun ɗon kadi feƴƴi, o waɗoy vidéo goo mo wowli fii batooje. Aw felliti e ɗen batooje no piireede ka maayo. Mi waɗaniino en ɗoo live ka mi yeeti en ko honɗun ɓe wi'iri mobilisation o wonɓe ɓen intérieur fow yo artu. Ɗun ko fewndo ɗuma on sumi pet, dépôt hydrocarbure o. CNRD ko fokkintini kon ɓe waɗu yiltiti tedditiri ɓe. Parce que objectif maɓɓe on ko honɗun? Ko raɗagol sinistreeɓe Kaloum ɓen, waɗa wondema nokkuure nden hannde kadi ɗon hinaa nde habitable, ɓe heɓa no ɓe récupérera, ɓe construise. Annde non on projet ɗon ko gibi Messi Alpha Condé no marno on projet. Kono Messi Alpha Condé tawi ko risqué fii waɗugol on projet. CNRD non ari, décidi waɗugol d'une pierre trois coups. Go'o go'o, ɓe investisseur ɓe Club de Paris arnooɓe Lagine ton, hiɗen anndi kañum kadi argol maɓɓe hakkunde sumugol ngol e argol maɓɓe ko lebbi 3 waɗi exactement. Ɓe ari ɓe waɗi contrat ji no tawa e majji construction de logements sociaux. Ɗi logements sociaux ji ko on to ɗi darneteno ka nder maayo, kaka ka nder buruure ɗum darnoyteno. Ko e nder Conakry ɗum e nder Kaloum on ɗon. E yii ko ɓe waɗi kon wonnooɓe ɓen Kamayen. Parce que wonnooɓe ɓen Kamayen hari no welnoo raɗagol. Parce que inete wo ko fonctionnaire ɓe. Kono korontin, hiɗen anndi ko yimɓe ɓen jeyɗen leyɗe ɗon, goɗɗo wata arde yaltinira ɓe no wani tun. CNRD yehi huɓɓoy yiite nge waɗi nge ka waɗoytara. Alors que non ɓe anndaa kon ko ɓe waɗi ɗon hannde kadi boil over on non waɗi feƴƴitiri ɓe ka ɓe habbinoo ɗon. Deuxième objectif maɓɓe on, hiɓe habbinoo yo ɓe profitir ɗum ɗon hannde kadi fii suuɗugol kon ko tawata ɓe waawata tenude fii courant on. Fii yo ɓe waaw repuusugol kañum kadi fii élection ji ɗin hara yewtete ake fii muɗum. Ɓe heɓa kañum kadi no ɓe terrorisera jamaa on, kamɓe kadi sifa ko wona e waɗeede ko Mali, Burkina e Niger, ɓe heɓa ka ɓe dartoro. Et troisièmement e non des moindres fii yo communauté internationale on waɗan ɓe élan de solidarité. Ɗum ɗo mi yewtino en ɗum ɗon e vidéo ji goo hewtaaka mi yiltito e ɗum ɗon. Ko on tun wonande ma on mo ndaarano, mi ɓaƴƴina ɗo ko honɗum e honɗum de mi yewtuno fii muɗum. Jooni non CNRD retrouvi non jooni geɓal heɓaaki. Communauté internationale on ko tellen 50 millions huninooɓe fii muɗum. Carburant maɓɓe mo ɓe tanƴinino yiite nge huɓɓi yehi nge hewtoy ɓuri ka ɓe habbitinoo ɗon. Cité chemin de fer on o boni. Ko tawnoo ɓe habbanooki sabu on boil over ɗon ɓe sikkuno ɗum ɗon heɓotanoo ko. Et par-dessus tout, men yalti law, men anndini jamaa on wota on hoolo kon ko ɓe fokkintini ɗon. Dansa wowluno go e waɗuno discours on ka nder assemblée, ma wonno ka palais. Kono tawi discours o wata ƴettude fes, parce que tawi waɗu tun men yalti men inni ko ono waɗi, o wata yaltude ɗo yeeto ɗo men no ono waɗi. Donc men fermani ɓe dambugal ngal, men bonnani ɓe ɗum ɗon. En d'autres termes, men sulbi satalde maɓɓe nde ɓe salligoraynoo nde. Men ƴetti tuukun ko men ukke ka nder kosam maɓɓe hannde kadi metti ca. Tawi boni. Mi wowliraa ɗum ɗo fii townugol mbalmbe. Ko wonande ɓe wonɓe arde wonde e ɗi live ji ɗo, ina hiɗon sikka ko koye live wol moɗon waɗata goɗɗum. Hiɗon sikka ko koye ko wonɗon e waɗde ɗo on nafata goɗɗum. Onon on sikka aduna on sanziray non. Ɗo kirɗaare. Nden ɗo yi'a yimɓe no ara wowla ɗum, ara ɗo kirɗaaɓe. Miɗo weltanii ɓe non, parce que ɓe ari ɓe enrichisi débat on. Yiɗuɗaa lan, añuɗaa lan, ar ndaaraa tun live on, parce que wooday ko ƴettuɗaa e nder o live ɗo. Ko si a yi'ay ɗon e ɗon, e si neeɓay si yoya, kono inchallahu a yi'ay ko moni e wowlude ko. Continuegol non jooni débat on no mi wi'iri non. Gere no waɗde ka maayo. Gere no waɗde ka nder kanji. O nani on fof ka pinkaaji woni e aatude. Ɓe arde ɓe waɗa communication, wi ɓe banalisa, ɓe ina ko entraînement, alaa ko ɓe alaa wowlude. Ko honɗum waɗi ni Kaleya? Ko honɗum waɗi ni Soronkoni? Ko honɗum waɗi camp d'entraînement ji ɗin fof wonɗi ɗin ka intérieur? Fii honɗum hatta ɓe yaha ɓe waɗa ton entraînement maɓɓe on? Fii honɗum entraînement ka nder tumbo saare wona e waɗeede? Fii honɗum? Si seede alaa hakkil no ñaawa. CNRD tan waɗu men feetuɓe. Feete, wonon ka feetere mon ɗon, kono tan waɗu men feetuɓe. Yeete jamaa on ka fewndaa ɗon. Anndine jamaa on hawre nde marɗon nden. Anndine jamaa on ko wonɗon ukkondirde kon hakkundeeji mooɗon. Gere moƴƴintinon, parce que so moƴƴintinaali moƴƴataa. Hawre nde jogiɗon nden, an Idi Amin, yaltu wowlaa ko faalaɗaa kon tigi tigi. Waɗu ko faalaɗaa kon. Hiɗa anndi pasa, naa nde fuɗɗiɗaa waɗugol kuudetaaji. Et je vais dire cette partie en français. Mais avant de dire cette partie en français, je voudrais d'abord qu'on écoute ici un audio. Cet audio, il est tiré de l'entretien de monsieur Bah Oury, cette conférence de presse qu'il a faite hier, et dans laquelle il a dit ceci. Qui consiste à dire, peu importe les moyens, l'essentiel c'est d'obtenir ce que nous voulons. Mais heureusement, la résilience de la population guinéenne, le niveau de compréhension qui est de plus en plus élevé, fait que, malgré tout ce qu'ils font, le pays et la République restent debout. Regardez la manière dont nos difficultés sur le plan de la desserte d'électricité est exploitée. Et parfois de la manière la plus, je ne sais même pas comment le qualifier. Le dépôt de matériel d'EDG qui prend feu, avec des millions de dollars qui sont engloutis, parce que certains groupes veulent coûte que coûte maintenir le pays dans une logique où ils vampirisent le pays pour leurs propres intérêts, peu importe les intérêts de la population guinéenne. Ça, c'est un crime. Et des compatriotes guinéens le font. Je suis capable de brûler ce qui appartient à la collectivité nationale, qui coûte des millions et des millions de dollars, tout simplement pour que je continue à vampiriser l'État dans mon petit coin. Et j'ai demandé aux autorités de police et de la gendarmerie de mener des enquêtes le plus rapidement possible pour que cette affaire ne soit pas une affaire qui sera considérée comme une banalité. Et je dois vous dire également, le conseil du ministre d'hier, le président a donné et m'a chargé de mener sur ce terrain-là des enquêtes approfondies pour que les responsables soient trouvés et que la justice puisse faire son travail de la manière la plus expresse. Ce niveau de vampirisation du processus de l'État, c'est la mentalité que nous retrouvons dans certains secteurs. Les sinistres que nous constatons ne sont pas des sinistres au hasard. La question de l'électricité, on reviendra sur ça, mais lorsque vous saurez ce qu'il y a dans le fond, vous allez abhorrer des hommes et des femmes que dans certaines circonstances vous avez applaudis. Voilà. Vous avez entendu, les sinistres ne sont pas un fait de hasard. Combien de mois après ? Nous sommes au cinquième mois. L'incendie du dépôt de carburant a eu lieu quand ? Pas au mois de novembre ? Décembre, janvier, février, mars, avril, mai. La moitié d'une année. C'est maintenant que vous sortez nous déclarer, alors que vous aviez dit lors du premier incendie que la piste criminelle était à écarter. C'est maintenant que vous vous rendez compte. Parce que vous ne voulez pas dire la vérité aux Guinéens. Vous ne voulez pas faire comprendre que vous n'arrivez pas à gérer la situation et qu'il y a une guéguerre entre vous. Ça va retomber sur vous. Malheureusement, entre-temps, le pays est en train de s'enfoncer. Malheureusement, entre-temps, nous sommes en train de faire une dilapidation des ressources du pays. Malheureusement, entre-temps, le Guinéen manque de tout. Regardez ce qui s'est passé. Le cas de l'accident de Tekulo. On a dû faire recours à des aéronefs pour transporter des blessés. Quand il y a incendie, ce sont les sapeurs-pompiers que vous vous appelez privés qui viennent éteindre des incendies. Pourquoi, quand vous étiez allés échanger nos mines, nos ressources naturelles contre des équipements, vous avez préféré les blindés plutôt que d'avoir des ambulances, plutôt que d'avoir des citernes à eau? Pourquoi? Vous n'avez que vos yeux pour pleurer et vous ne pouvez accuser personne. Parce que vous ne pensez qu'à comment protéger votre pouvoir alors que vous savez que c'est pourri à l'intérieur. Parmi vous, c'est très pourri. Faites ce que vous avez à faire entre vous. Mais de grâce, épargnez la population. De grâce, n'accusez pas les gens de manière fortuite comme ça. Parce que tout simplement, vous voulez vendre la peur. Le contingent que vous avez envoyé en Haute-Guinée, avez-vous besoin de militariser la Haute-Guinée pour tout simplement faire face à un problème d'insécurité? D'ailleurs, que vous, vous avez créé. Parce qu'il faut vendre la peur afin d'installer cette base militaire française que vous voulez installer. Alors la population doit savoir que le projet d'Idi Amin est sur une phase très poussée. C'est quoi cette phase? C'est cette phase qui consiste à éliminer Doumbouya pour s'emparer du pouvoir et bonjour les dégâts. C'est ce qui consiste justement à venir militariser la Haute-Guinée. Il choisit Kankan, il choisit Siguiri. Pourquoi il ne le fait pas pour Faranah? Pourquoi? Idi Amin, tu ne fais pas ça pour Faranah. Faranah n'a pas de frontière avec la Sierra Leone. Les avions qui transportent ces matières, ces stups, pour faire simple. Pourquoi on ne met pas le camp qui est là-bas, pourquoi on n'équiperait pas le camp de Faranah en nombre suffisant? Pourquoi on va pour aller équiper, aller militariser certains endroits? Vous voulez que je dise à la population ce que vous êtes en train de faire? Au risque de les paniquer, au risque de mettre notre sécurité nationale en danger, c'est ce que vous voulez? Non, je ne le ferai pas. On ne le fera pas. Parce que si vous avez fui votre responsabilité, alors que la mission régalienne de l'armée, c'est la protection du territoire, donc les frontières. C'est parce que vous voulez en fait vous en prendre aux gens de Kankan. Vous avez déjà créé cette insécurité, vous avez armé des jeunes qui sont en train d'opérer en toute impunité dans cette zone-là. D'abord pour que vous puissiez avoir de l'argent, ces braquages en pleine journée. Qui l'aurait cru? Ces individus qui opèrent, l'assurance qu'ils ont, c'est qu'il n'y a pas de répondant. Ils ne seront pas du tout arrêtés. Et si par hasard, ils arrivent à être appréhendés par la population qui est finalement a décidé de prendre son destin en main, une fois dans les prisons, c'est vous-même qui organisez leur fuite. C'est ce que vous aviez fait à Coyah, c'est ce que vous avez fait à Dubreka, et c'est ce que vous faites toujours. Vous organisez la fuite de vos éléments pour ne pas qu'on sache qui a fait quoi. Et entre-temps, à Coyah, il y a des prisonniers qui sont en train de mourir dans des cachots. Supposés être en garde à vue, ils sont en train de mourir. Faute d'infrastructures, alors que vous avez mobilisé 500 millions de dollars pour, dit-on, faire face aux infrastructures, aux besoins primaires, alors que vous savez qu'aujourd'hui, l'une des raisons pour lesquelles il y a cette frustration, pour laquelle il y a ces incendies, c'est le comble. L'incendie dans un camp militaire. Le dépôt de EDG, c'est un endroit stratégique. Les centrales sont protégées au même titre que les aéroports. Les aéroports sont protégés au même titre que la présidence. Et la présidence est protégée au même titre que les garnisons militaires. Parce que ce sont des symboles. C'est comme la radio. Et vous, vous nous montrez, de par votre faiblesse, qu'un incendie peut se déclarer dans un dépôt de carburant et que 6 mois après qu'on ne sache pas l'origine de l'incendie, de l'explosion. Vous nous montrez qu'un dépôt de matériel électrique peut prendre feu alors qu'il n'y avait même pas d'électricité dans la zone et que 2 mois après qu'on ne sache pas l'origine de l'incendie. Et là, vous nous montrez encore une autre limite de vous, un incendie qui se déclare dans l'un des plus grands camps militaires du pays. Vous voulez qu'on dise comment est-ce que cela est arrivé ? Vous voulez qu'on expose en fait la fragilité, qu'on parle de la fragilité du pays ? Faites votre sortie comme à vos habitudes. Banalisez encore. Sortez pour nous faire croire que non, circulez, il n'y a rien. Absolument rien. Il s'agissait d'un nettoyage, il s'agissait d'un coup de circuit, il s'agissait de tel endroit, telle personne était en train de manipuler par inadvertance, il y a eu une mauvaise manipulation, puis il y a eu cet incendie. Restez dans ça. Cramponnez-vous dans ça et faites cette mauvaise communication. Niez toujours l'évidence, comme vous l'avez fait. 6 mois après, vous-même, vous faites une communication dans laquelle vous nous faites comprendre combien de fois la situation est grave. Là, on va dire que c'est monsieur Bah Oury, c'est un politique, c'est un civil qui parle. Écoutons ce qui s'est dit lors du Conseil des moines. Là, cette fois-ci, qui en parle ? C'est lui, Mamadi Doumbouya même, qui en parle. Écoutons ce qu'il dit. Sur le plan économique, pour revenir à la situation actuelle d'aujourd'hui, c'est vrai que nous traversons des phases très difficiles. Comment se faire pour dire maintenant on va... Conakry ? Oui, exactement. En Afrique de l'Ouest, 20 milliards de partenaires de cette entreprise en pouvoir disent... Excusez, c'est pas le bon audio. Excusez-moi. Pour le pays, c'est-à-dire le court terme, ni du riz à du bœuf. C'est pour dire que sur Conseil interministériel du mardi, du Conseil interministériel du mardi 7 mai 2024. Écoutez bien. Recommandations du Conseil. Écoutez ce conseil des moines. La première des choses d'abord qu'il faut noter, permettez que je continue d'abord en pulaar, parce que j'ai mélangé un peu les choses. Ko honɗun mi heɗintini on ɗoo, onon wonɓe ndaarude lan ɓen? CNRD no faalaa suuɗude ko ɲoli. Nane mi yewtii on hawre wonde nden hakkundeeji maɓɓe. On fop no gasa on nanii jemmaaje no feƴƴi ɗoo, pinkaaje no aata e nder Konaakiri. On nanii onon tigi ko tawata hara ko équipementji tawɗi hara ko ɗi lourd, ino waɗa hito ka senngo maayo. Ɗun ɗoo nane mi yewtinoke on kon ɗun Matouré wowlunoo fii ɗen batooje ɗe tawata hiɗe ka large zone internationale, zone maritime meɗen on. Annditen non la Guinée, zone maritime la Guinée on, large la Guinée on, hino tawa e ɗin zoneji ɗi tawata piraterie en mer no waɗa. Ɗun ɗon mi alaa juutinde yewtere nden fii ɗun, parce que mi yaltay jooni e nder cadre on. Alors que non déjà en heɓi combien de minutes? 57 minutes déjà. Alors que naa mi juuti live on moƴƴa, mi kupa e oo ɗoo jooni, mi yiltitoyo kañun kadi e waɗoowo on en français mo tawata on, mi aleñay nun hannde kadi ɗi audioji ɗi tawata miɗo jogii ɗoo ɗi fow ɗin. Donc dans 3 minutes heɗitee ɗoo ko mi woni e wowlude kon. Hawre nden Kankan e Farana hannde kadi nde suuɗaaki. Hakkunde Idi Amin e Mamadi ko atiiɗo wowde oya o. Nde ɲande mi wowlanii non ɗoo fii Samuel Doe. Min ni si o wattanaayi la sifa ko yiwnoɗen kon Samuel Doe hino wallina e hoore balangaaru. Ɓanndu makko hino taƴita, si kanko Mamadi Doumbouya si o wattanaayi la, il risque de finir la même chose. O yi'i ka ɓe yaltinnoo ɗoo rumeur e balɗe ɗoo, ɓe inni wondema goɗɗum waɗii mo. Ko forowol banana wonnoo ko ɓe wonnoo feranaade toola. Parce que mi wowliino e nder live an goo, min ni nawnaare makko nden arti, kanko Mamadi nde o marnoo gibi neeɓi, haa mi yeetii on no o wawnoo non ɲande défilé on 2018 wawnoo. Min ni mo mari nawnaare nde tawata nden arti, ɓe inni yo ɓe ferano lan porowol banana. Fii yo ɗun ɗoo waɗu tun mi yalta no woɓɓe goo yaltirnoo non sonka, o yii ko mi wowlannoo on kon ko goonga, Mamadi tuma, fuu so nawna. Ko kamɓe tigi waɗi on rumeur ɗon. Go'o goo ɲande o nawni non tigi tigi ko e wi'o ko toujours les mêmes ko fenooɓe ɓen. Sifa no ɓe waɗirnoo non ka Michel Lama on, sifa no ɓe waɗirnoo non ka kanko Aliya on. O yii ko ɓe woni e ndaarude ɗoo hannde kadi kono ɓe yalta ɓe fennira toola. Haray no ɓe wakkilo moƴƴa. Bonne chance à eux. Bonne chance. Ko ɗun anndirton ko amateur ɓe woni e hoore meɗen. Parce que tuma tawi an laamu maaɗa ngun ko jokkuɗaa ko honno fennirta goɗɗo jooɗiiɗo e nder suudu muuɗum, mo tawata alaa bilan fus présenteteeɗo. Hannde ɗo, si ndi leydi Lagine ɗo ndi darike, na Toola ɗo lannditete. Toola responsabilité aray ko mari e mo wo ko inetee ko meɗen yaltinde goonga ngo tawata opérateur économique je gooto alata Lagine. Ko ɗum ɗon. Kono ko kamɓe CNRD mari bilan, ko kamɓe mari fonctionnaire ɓe yoɓeteeɓe, ko kamɓe mari leydi, leydi wondi e daraade, ko kamɓe mari obligation ji, kamɓe mari en fait sonjaaji ɗin fof ko CNRD. Kono e ɗo e ɓe jokku ko ɓe waɗɗiiɓe kon, ko ndaarugol ko honno ɓe waawirta jaabaade blogueur ɓe, activiste ɓe e communicant ɓe ka réseaux sociaux ji. Ko ɗum anndirton vous êtes très mal barré, onon population Guinée. Hannde ɗo ko jaaɓondiral, ko wenjugol men woni ɗo menen e CNRD. Ma argol ndaara ko honno ɓe coupirta débit internet, ko honno ɓe waawirta waɗude hara on waawataa suivude, ɓe bloquer hara vidéo ji amen waawataa yaltitude senngo Lagine ton, ko ɗum woni golle maɓɓe. Ko honno ɓe attaquirta page ji amen fii yo Facebook waawu men waɗande restriction, ko ɗum woni golle maɓɓe. O yii ɗo si men programme ni on ɗo 21h30, 20h30. Mais waawi arde en ligne wo 21h30 wonde au-delà. Pourquoi? Parce que ko o joge o accite. Ɓe yi'ay tun men lanci fii direct, ko non ɓe waɗata koy ɓe naɓa revendication, koy ɓe rapporte page ji amen ɗin, Facebook waɗana ɗi restriction ɗon tawa koy men naɓan ɓe justification, koy men naɓu men prouva wondema ko ko ɓe waɗi ɗo kon, hara page on hino waɗa restriction taw. Ɗiɗo piiji fof CNRD ko ɗum ɗo jokki. Ɗo e ɓe gollu ko tawata ɓen hino waɗɗii ɓe sandu doloke na ɗum ɗon. Koy ɓe ar ɓe jokka men, menen jokku ɓe haaju amen. Donc, pour faire simple, no mi wiiri on non, hawre nden hakkunde maɓɓe, en yi'i ɗo ka dépôt Sumi. Nokkuure nde tawata ko duwaande aynireede wano aéroport on non. No anndirɗon non aéroport, tarmac on ko aynetee ɗum. No anndirɗon non radio ko aynetee ɗum. No anndirɗon non présidence ko aynetee ɗum. Kono non kañum kadi ka centrale ji ɗin, centrale ji courant ɗin fof. Annduɓe ɓen fof fewndo agression on waɗuno. Woɓɓe yawno sutori ka télé, woɓɓe sutori ka radio, woɓɓe sutori ka prison, woɓɓe sutori ka présidence, woɓɓe sutori ka ɗuma honno ka centrale ji tombo. Fii yawgol kupa courant on. Parce que ko si saare nden niɓɓiti, ɓe waawa waɗude ko ɓe faalaa kon. Ko si no jalbi waawa anndude ko honto e honto dogirta. Yimɓe ɓen fof deƴƴay si saare nden deƴƴi. Ko ɗum waɗi si gere no waɗde, ko jemma o ɓurata waɗirde, ko ɓuri kon. Ko rare waɗirta ñalorma. Donc, annde hannde ɗo ni, ni sooriiɓe no woodi ɓe yoɓaaka. En déjà ɓe mari frustration. Ko ko yi'uɗon ɗo ɓe yehi ɓe modifié article 36 on, mbuuɗi lanniriiɓe fes. Hannde kadi no lanniriiɓe fes. Donc, hooloraaɗo o wo ko Simandu. Mi lannitora ɗum ɗon justement non. Simandu hannde ɗo est dans une position un peu complexe. Mais ɗum ɗo ko e français mi waawata waɗde.